Mae Merthyr trwy gydol hanes wedi cael effaith arwyddocaol ar diwylliant Prydain, o Richard Trevethig i gweithlehau yn cyfartha ac i enwogion paffio. Ond roedd Merthyr hefyd yn cael ei adnabod yn y 4eg ganrif ar 15 fel hwb o gerddoriaeth. Gan i'r E.T. Davies ym Mhont Morlais ar y 10 o Ebrill 1878. Felly, beth ydyn ni'n gwybod amdani E.T. a'r cyfnod hynny yn ystod Merthyr? Wel, mae Merthyr yn y cyfnod yna, chymod, oes Victoria, diwedd oes Victoria, mae'n lle byrlymus iawn, mae'n lle bywiog iawn, mae'n lle amlochrog iawn, amrywiol iawn. Mae pob math o bethau i gael y Merthyr yn y cyfnod hynny. The first thing that's bound to strike us about E.T. Davies is his longevity. He lived for over 90 years of age. When he was born, Brahms and Tchaikovsky were working on their violin concertos. There were major composers like Rachmaninoff and Ravel who were babes in arms. There were composers, major composers, not yet born, like Prokofiev and Hindemith and Kodai, and would die before E.T. Davies. He'd overlap them at each end. But more important, I think, than the when is the where. He was born into an extraordinary musical place. Merthyr was a crucible of song in the late 19th century. You've got the ballad singers on the street corners. You've got Cyfartha band. You've got soloists, you know, some of them who are making their mark both throughout Britain and internationally, ultimately. And then you've got composers, you've got the people who are leading choirs, conducting orchestras. There's a huge range of people. Roedd hi'n enwog am ei chyfansoddwyr, yn enwog am ei ddatgeinir, am ei hynawdwyr, lluswyr. Pobl fel Eos Morlais, Maggie Davies, Megan Watts Hughes, Dan Price, rhaid i gyd yn ffigurau cenedlaethol. A roedd E.T. hunan yn dod o gefndir y gan, a roedd ei dad yn godwr canu yng Nghapel Hermon. Roedd ei fam yn perthyn i Aris Hughes, sef cyfansodd o Rafadon a Dymysl a chyneuon poblogaidd eraill o'r cyfnod sydd yn dal i fod yn boblogaidd. Felly roedd y gan, roedd cerddoriaeth yn ei amgylchynu fe. Merthyr, you can say, is the centre point of music in Wales in that period. And that's the sort of atmosphere and context that E.T. Davies is raised in, both in Port Morlais itself, and he lives for a while then up in Dowlas as well. So who did E.T. collaborate with while living in Merthyr Tydfil? Dau enw sy'n sefyll allan a fydde E.T. Davies wedi nabod y ddau. Un oedd yr enwog a'r ymfflambychol, Dan Davies. Oedd yn arwen cwr y Dowlas Harmonic a wedyn y Merthyr Philharmonic. Oedd E.T. Davies wedi cyfeilio i gorau Dan Davies. Cerddor mwy hyfforddiedig, roedd ganddo fe raddau, ganddo fe raddau'r FRCO er enghraifft, mwy na Dan Davies, mor wych oedd Dan Davies, oedd Harry Evans yn gweithio ar raddfa uwch eto. Ac fe ffurfio dde gôr meibion Dowlas. Ac fe ethon nhw fyny i Eisteddfod Genedlaethol Lerpwl ym 1900 ac ennill, a roedd Corau o Loegr wedi ennill pob cystadleuaeth corawl yn Lerpwl drwy wythnos tan y cystadleuaeth Corau Meibion. Ac fe enillodd Cor Dowlas a fe wedodd y Merthyr Express wedodd Dowlas saved Wales from total obliteration. Nawr, oedd W.J. Watkins yn gyfeilydd i Dowlas yn 1900. Fe etifeddodd fatwn Harry Evans, a Harry Evans fyny i Lerpwl i arwen cor undebol Cymru Lerpwl ym 1916. Ac fe gymerodd W.J. Watkins arweinyddiaeth cor Dowlais. Ac E.T. Davies wedyn cyfeilio iddyn nhw pan nathon nhw ennill yn Eisteddfod Genedlaethol Llundain yn 1919. Felly mae gyda chi roedd y tri yn FRCOs. Mae gyda chi Harry Evans, oedd yn byw yn cartrefle yn Merthyr. Wedyn, yn 1916, fe symudodd E.T. Davies FRCO fewn i cartrefle. A pan symudodd E.T. Davies fyny i Fangor yn 1920, fe symudodd W.J. Watkins FRCO. Felly dyma rhyw olyniaeth apostoledd bron o dri cherddor o safon arbennig iawn. Beth oedd cyfraniad E.T. Davies tuag at yr Emyndwn ac y lawon werin y cyfnod? Mae E.T. Davies yn berson pwysig iawn o safbwynt hyrwyddo a poblogeiddio caneuon gwerin yng Nghymru.
roedd y cyfnod diwedd y bedwaredd ganrif y 15, diwedd oes Victoria a dechrau i geinfed ganrif. Y cyfnod yn union cyn yr Ryfel Byd Cyntaf mewn gwirionedd. Roedd hwnna'n gyfnod pwysig iawn o safbwynt sawl person a diddordeb mewn canu gwerin a cadw caneuon yr hen werin bobl yn ofni bod rhywun yn mynd i ddiflannu. Fel oedd yr hen gantorion a'r hen fywyd gwledig yn torri lawr fel betai, a'r byd yn moderneiddio, mwy o drefi, mwy o ddiwydiant ac yn y blaen. Ac yn ofni gyda'r hen ffordd o fyw yna, fydde'r hen ganeuon yn diflannu. A wedyn mae yna fudiad yn codi yng Nghymru, a mae'n codi hefyd yn Iwerddon ac yn Lloegr, mudiadau, o'n nhw'n cael eu hunain yn gymdeithasau gwerin, gymdeithasau lawan gwerin. A wedyn mae gyda chi gymdeithas y lawan gwerin Cymru yn cael ei ffurfio yn tua flwyddyn 1916. A mae yn amlwg wedi T. Davies yn cael ei ddylanwadu gan y mudiad yma. Nawr, mae'r llawer o'r bobl ath ymlaen i weithio mewn prifysgolion yng Nghymru ym myd cerdd. Maen nhw tipyn bach yn ddibris, maen nhw wedi clywed trwynau braidd ar ganeuon gwerin. Pethau'r bobl, pethau o ddim a llawer o gelfyddyd cerddorol yn perthyn iddyn nhw. A felly, i chi'n cael to o ddarlithwyr yn y prifysgolion yng Nghymru sydd yn anwybyddu canu gwerin braidd, ond yn dyrchafu cerddoriaeth uchel ail, chwod, y cyfansoddwyr mawr, Ewropeaidd, bach, Handel ac yn y blaen. Mae E.T. Davies yn wahanol. Mae wrth gwrs yn rhoi sylw i'r enwau mawr fel yna, ond mae hefyd yn mae'n rhoi gweld gwerth yn y caneuon gwerin. Ac y wir yn dweud, mae'n dweud yn eitha barniadol i ni fel cerddorion proffesiynol yng Nghymru yn anwybyddu yn caneuon gwerin, a mae hynny'n fai arno ni. Beth ddylen ni fod yn neud yw defnyddio'n caneuon gwerin yn sail i ddatblygu rhyw fath o arddull Cymreig o sgwennu cerddoriaeth. He himself was a considerable organist and composer. He wrote some hymn tunes that are still sung, and some of them, their names are significant. It was a hymn called Pont Morlais, and he himself was organist in Pont Morlais. He wrote a very rousing hymn called Hermon, where his father had been the codwr canu. Mae'n hybu byd canu emynau, oedd yn fyd hynod o bwysig a poblogaeth yn ei ieuenctid e. Ond wrth gwrs, y peth arall mae'n neud yw mae yn sgwennu ac yn cyfansoddi emyndonau hun. He wrote then a number of pieces for male voices, and of course with his background and association with the Dowlais male choir in particular. There was one piece he wrote which was called A Gwyntoedd, The Winds. He wrote it just before the First World War. It was a set piece in the Barry National Eisteddfod in 1920, was still being sung by male voice choirs in the National Eisteddfod in the 1990s. So it spanned the whole of the 20th century. A challenging piece unaccompanied with different kind of dynamics and what we call enharmonic changes and so forth, which was difficult for choirs to get hold of, but it was challenging. A gallech chi ddweud bod rheina yn rhai o'i bethau gorau fe, rhai o'r emynau roedd neu'r emyndonau roedd e'n i cyfansoddi nhw. He was an adjudicator. He adjudicated the National Eisteddfod from the 1920s through to the 1950s, and he was a man of opinions, which he was not excessively cautious in expressing. So in many ways, he touched on several aspects of the musical life of Wales. Yn y pen draw, mae rhywun oedd yn chwifio banner caneuon gwerin Cymru ac yn ei trefniadau o sawl un o'n nhw, ynddo fe, chybod chi'n meddwl am Deryn y Bwn o'r Banner neu Robin Goch ac yn y blaen, poblogeiddio y caneuon yna. Dyna fi'n meddwl falle i gyfrannu'r penna fe. In 1909, the National Eisteddfod was held at the Royal Albert Hall in London, where E.T. won the Music Prize for his composition, Ynys y Plant. Why was this composition so significant?
Mae'n ennill gwobr gyntaf felly ynddo fe am y gân yma yn yr Eisteddfod Genedlaethol a gynhaliwyd yn Llundain yn 1909. Ac mae'n gân sydd wedi aros yn boblogaidd ar hyd y blynyddoedd. Hynny yw, mae wedi profi prawf amser, os liciwch chi. Hynny yw, mae llawer o ganeuon, ydyn nhw'n boblogaidd am gyfnod ac yna chi'n angofio amdani nhw. Mae'r gân yma wedi profi yn boblogaidd ar hyd y blynyddoedd, sydd yn arwydd o'i allu fe wedyn gyda'r gân yna i greu cân gofiadwy iawn. Mae'n gân emosiynol iawn hefyd, hynna sy'n wir amdani. Be sydd gyda chi yw cerdd, mae'r alaw gan E.T. Davies, ond roedd e wedi gosod geiriau gan Elfed, un o feirdd ifanc amlwg y dydd. Bardd romantaidd oedd Elfed, yn yw rhywun oedd yn mynegu emosiynau yn ei gerddi fe. A mae'r gerdd Ynys y Plant, geiriau fel ni wedi Elfed, maen nhw yn eirio o hiraeth maen nhw. Maen nhw'n sôn am, mae'n gweld, yn ei ddychymyg, mae Elfed yn gweld rhyw ynys hapus dedwydd dros y môr, dros y llu, a llond y lle o blant. Ac yn ei canol nhw mae Iesu Grist yn erbyn yr ail bennill. Ond yn y trydydd pennill, mae Elfed yn dweud, wy'n gweld hefyd un medda fe yna yn Ynys y Plant, yr ynys ieuenctid yma, chod yr ynys ddelfrydol dros y llu, rhyw fath o nefoedd mewn gwirionedd. Wy'n gweld fyna medda fe, rhywun oedd wedi bod yn gorffwys ar yn ysgwyddi. A beth ddigwyddodd, oedd Elfed wedi colli mab o'r enw Wallace yn 5 mlwydd oed. Ac felly yn y gerdd yma, mae Elfed yn cofio ei fab ei hunan ac a'r hiraeth mae'n golli ei fab ei hunan. Ac mae E.T. Davies wedi cydio, dwi'n meddwl, yn Ynys y Plant, yn yr ysbryd yna, mae rhyw deimlad o hiraeth yn rhedeg trwy alaw E.T. Davies, sydd yn priodi'n dda iawn wedyn ar ysbryd o hiraeth romantaidd a gobeithiol hefyd, achos mae Elfed yn y diwedd, mae Elfed yn dweud, wel, un diwrnod dwi'n mynd i fod fyna gyda fe yn Ynys y Plant. Fyddai'n cael yn ailuno fel betai gyda'n plentyn ar Ynys y Plant. Rhyw nefoedd. E.T. Davies was really the first full-time director of music here at Bangor, his predecessors having come in from elsewhere. And what E.T. Davies did, therefore, was to really make music something central to life in Bangor University and in the city as a whole, in fact. Several of the things that Davies did continue to happen to this very day. Davies was one of the first to set up a regular weekly concert series, which happened from the 30s onwards every Thursday at 8 o'clock, and they still happen to this day every Thursday at 8 o'clock. Mae'n sefydlu côr a cherddorfa, a honno yn ymarfer yn wythnosol ar gyfer nid yn unig y brifysgol, ond hefyd ar gyfer y gymuned gyfan y tu allan. Ac mae'r rheini hefyd yn dal gyda ni heddiw. Felly mae gwaith arloesol E.T. Davies yn ôl yn y 20au wedi dwy'n ffrwyth hyd yn oed i'r 11th ganrif ar 20. Ac yn ogystal â hynny, mae'n sefydlu nifer o ddarlithiau agored i bawb a phobi, nid yn unig i fyfyrwyr, ond hefyd i bobl o'r ardal leol, i wrando ac i glywed cerddoriaeth fyw yn cael ei berfformio. A syniad E.T. Davies yn y pen draw oedd y syniad yma o gael darlith a chyngerdd yn un, lle bydde y gwrandawr nid yn unig yn clywed esboniad am y gerddoriaeth, ond hefyd yn clywed y gerddoriaeth yn cael ei berfformio. Doedd e ddim yn gredwr cryf iawn mewn cynnig rhaglen gyngerdd i bobl oedd yn mynychu cyngherddau. Mi oedd well gan E.T. Davies draddodi rhyw ddarlith fer rhwng eitemau, a hynny yn y pen draw yn golygu fod y gynulleidfa gyfan yn deall y gerddoriaeth. Felly, fel cyfarwyddwr cerdd llawn amser cyntaf y brifysgol hon, mae mewn gwirionedd yn dwyn credinedd academaidd i gerddoriaeth fel maes astudio yma ym Mangor.
Before E.T. Davies came to Bangor, the study of music here was something that was really just a certificate rather than a degree. It was something that local school teachers could do, for instance. And what E.T. Davies did instead was to really set this up as a degree scheme that would attract people not just from the local area, but from all over the country. Following the war, that tradition that E.T. Davies had set up really continues through the work of D.E. Parry-Williams, right through to the present day. Fel cerddor, a hefyd fel addysgwr cerddorol, mi oedd E.T. Davies yn aelod blaenllaw iawn o'r National Council of Music, sef y Cyngor Cerdd Cenedlaethol, sefydlwyd yn benna gan Walford Davies hefyd, i'w weithredu byd a bywyd cerddorol Cymru gyfan. Ac fel unigolyn, mi oedd gan E.T. Davies weledigaeth am ddyfodol addysg gerddorol, nid jyst yn y gogledd, nid yn unig yn Merthyr neu yn Nowlais, ond addysg gerddorol Cymru gyfan. Ac mae gyfraniad fan hynny yn sylweddol yn ogystal, oherwydd mi oedd e'n gweld gwerth arbennig i gerddoriaeth yn addysg pob plentyn yng Nghymru. Ac felly fel rhywun oedd yn siarad Cymraeg, fel rhywun oedd wedi cael ei fagu yn y traddodiad Cymreig, fel organydd, fel cerddor, fel arweinydd, mi oedd e'n gweld pwysigrwydd gwerth cerddoriaeth mewn addysg bob dydd, pob plentyn, mhob ysgol gynradd ac uwchradd ar hyd ac ar led Cymru. Felly oni bai am E.T. Davies yn gosod y sylfaen, mae'n bir debyg na fydde hanes cerddoriaeth yng Nghymru, ac yn enwedig hanes addysg cerddoriaeth yng Nghymru, wedi bod mor sylweddol ag y mae e heddiw. He established a trio there who went around to schools and performed in local halls, introducing the people of northwest Wales, if you like, to chamber music. Proffesiynoli cerddoriaeth yng Nghymru nath E.T. Davies. Gweld bod lle'r cerddor amateur, ond yn ogystal â hynny, bod lle arbennig i'r cerddor proffesiynol yng Nghymru. Ac yn sgil yr hyn nath e fan hyn ym Mangor, mi gododd e safon cerddorion yng Nghymru drwy gyfrwng addysg, ond hefyd drwy gyfrwng perfformiadau, drwy wahodd artistiaid proffesiynol o Loegr yma i Fangor, mwyn i'r gynulleidfa yn y pen draw allu gwerthfawrogi hynny. Ond mae yna un cyfraniad arbennig, unigryw a dweud y gwir, yn digwydd yn 1935-36 ac yn cael ei gwireddu'n llawn yn 1937. Oherwydd, mi wnaeth E.T. Davies gyfraniad mawr a phwysig i gerddoriaeth yng Nghymru drwy ddwyn sylw arbennig i lawysgrif gynharaf o gerddoriaeth Cymru, sef llawysgrif enwog Robert ap Hugh, sydd ar gael yn Llundain, sydd ar gael yn y Llyfrgell Brydeinig yn Llundain, ac fe wahoddodd E.T. Davies gerddor enwog iawn o'r enw Arnold Dolmetsch a'i wraig Mabel Dolmetsch yma i neuadd Powys i berfformio eitemau allan o'r llawysgrif unigryw hon. Mae'r llawysgrif yn dyddio o'r ail ganrif ar 15, ond yn Llundain mae'r llawysgrif ar gadw erbyn hyn, ond doedd neb hyd at hynny wedi llwyddo i ddehongli cynnwys y llawysgrif. Ac mae'n llawysgrif anarferol, mae wedi ysgrifennu mewn nodiant anarferol. Mae'r sŵn a'r sain a'r cynnwys yn anarferol. Ond E.T. Davies luniodd yr erthygl gyntaf, sgwennwyd ar gyfer The Musical Times, ac yna wedyn ni cynnal cyngerddau cyfres o 2 neu 3 cyngerdd fan hyn yn y Brifysgol ym Mangor, mwyn dwyn sylw arbennig i'r llawysgrif hon. Ond yna wedyn ni yn 1936, mi sefydlwyd cymdeithas o'r enw The Early Welsh Music Society, ac mi roedd E.T. Davies fel cerddor, fel un oedd ag awydd i ddwyn sylw arbennig i'r llawysgrif hon, yn rhan ganolog o'r gymdeithas honno, mwyn cyhoeddi rhannau allan o'r llawysgrif a hefyd recordio cyfres o recordiadau, sef y recordiad cyntaf erioed o gerddoriaeth llawysgrif Robert ap Hugh, gyhoeddwyd nid yn unig yng Nghymru, ond yn rhyng-genedlaethol, ac fe werthwyd y rheini mwyn dwyn sylw i gerddoriaeth gynnar Gymreig, y gerddoriaeth gynharaf Gymreig, welwyd yng Nghymru erioed. E.T. Davies eventually left Bangor in 1943, where he moved to Aberdare with his wife. He eventually died on Christmas Day in 1969.
What was so special about Evan Thomas Davies, and what is his legacy? If we look at his compositions, they are extremely forward-thinking, even in the 30s, for somebody living in the northwest of Wales. And that desire to write music that is relevant to the sort of European mainstream is something that's central to life in this school to this day. Ar ben hyn oll, mi oedd E.T. Davies hefyd yn awyddus iawn i ddwy'n cerddorion proffesiynol Cymru yn hyd. Nawr yn Lloegr mi oedd na gymdeithas o'r enw The Musicians Union. Ond doedd na ddim byd yn cyfateb i hynny fan hyn yng Nghymru. Felly drwy gyfrwng yr Eisteddfod Genedlaethol, drwy gyfrwng i rwydwaith o fewn i'r Cyngor Cerdd Cenedlaethol a gyda chydweithrediad Henry Walford Davies, mi sefydlwyd cymdeithas o'r enw Cymdeithas Caredigion Cerdd, sef o bobl oedd yn gefnogol i gerddoriaeth fel cerddorion proffesiynol, ac mi ddeithpwyd ar haen ynghyd mwyn unwaith eto godi safon perfformio yng Nghymru, ond hefyd i roi statws i gerddorion proffesiynol oedd yn gweithredu fan hyn yng Nghymru. Felly cymwynas arall fawr nath E.T. Davies i sicrhau fod cerddoriaeth Cymru yn cael statws a lle yn genedlaethol ymhlith i gyd genedl. Y tri pheth sy'n sefyll allan i fi yw ynys y plant yn arbennig fel unawd pwysig, poblogaidd, effeithiol iawn. Hefyd i waith yn hyrwyddo caneuon gwerin, a'i trefniannau o caneuon gwerin Cymraeg, ac yn neud rheina'n boblogaidd ac yn dyniadol ar gyfer, Corymeibion a phlant bach. A hefyd wedyn i emyn-donau fe. Yn enwedig falle Port Morlais a Via Crucis, ond rai o emyn-donau fe hefyd, dwi'n credu bod yna rhyw 7 neu 8 o emyn-donau yn y llyfrau mynau mwyaf diweddar sydd gyda ni yn y Gymraeg. Wedyn, dwi'n credu yn y 3 maes yna, ynys y plant, y lawan gwerin ac emyn-donau, dyna lle fydd bobl, gwedwch chi mewn hanner 100 mlynedd yn edrych nôl ac yn gweld beth sy'n arosol o waith E.T. Davies. Mi'n amau mae fyna fydd y prif bethau da. Now, E.T. was internationally known too. He toured America at the age of 20 as pianist and organist, and he inaugurated over 100 organs, church organs in England and Wales. And he was a broadcaster. Roedden ni'n roedd o oriel o gerddorion amrywiol y Merthyr a gyfrannodd i droi Merthyr i fod y lle pwysica ar gyfer cerddoriaeth yng Nghymru yn Oes Victoria. Roedd e yn arweinydd, a roedd e yn feirniad, a roedd e'n organydd ac roedd e'n gyfansoddwr. Ac oherwydd hynny'n credu fedrwn ni ystyried E.T. Davies yn un o gerddorion y mwyaf cyflawn modern Cymru.